Dhâddhi polana rakana wafat, Suwaibah bi' Abu Lahab mon malem èpakon abhârengngè Sayyidatuna, anapa? Tako' Siti Aminah lahir adâ' sè abhârengngè. Akhèrra teppa' tangghâl Sennèn. Tangghâl Sennèn colo' jâ. Ghulâ mon ta' ngènom la karampo kalèro. Pasèra bidanna? Ta' cokop ngangghuy bidan Panaungan, ta' cokop. Bu Tati, Bu Yuyun, Bu Lisa, Bu Ani, Bu Rika, ta' cokop. Bidan pasèra sè èpadâteng untuk kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi? Empa' bidadari èpatoron dâri sowarghâ. حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في Rumah. Pon, acara sè nomer 2, mangkèn nèka maulid, ta' ènggi. Bahas nè' sakonè' èdhâng ma' lè padâ ècapo'. Maulid otabâ amolodhân, meskipun mangkèn bulânna bânnè bulân, lakar amolodhân nèka ta' kodhu bulân Molod. Èbâli'na polè. Amolodhân nèka ta' kodhu è bulân, malah dalam kitab Kanzun Najah èdhâbuwâghi, "بل في كل يوم من العام." Bahkan setiap arè dâri sataon, amolodhân nèka ollè, amolodhân ka'dinto kèngèng, amolodhân ka'dinto pagghun ollè fadilah, fadail sè bânnya', bân pagghun dâpa' shalawatta ajunan dâ' Ghustè Kanjeng. Kèng orèng Madhurâ sabâgiyân nèka ampo fanatik. Mon bânnè bulân Molod, bânnè amolod, mon mangkèn nyamana asapparan. Wah, ènyamaè parlot, bulân Sappar kèng amolod. Mon bulân Rasol bânnè amolod, nyamana arasolan. Bâdâ sè ngoca' sorlot. Bulân Rasol kèng amolod, ghi. Ponten, amolod nèka ta' kodhu bulân Molod. Abânjâ', Lè'. Mon bânnè bulân Molod, nyamana ta' amolod. Nyamana bâ molod, kodhu teppa' ka bulân Molod. Kodhu teppa' dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Mon amolodhân nèka kodhu teppa' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, rèng Panaongan makè amolodhân è bulân Molod pagghun lopot. Arapa? Coba, Kanjeng Nabi nèka lahèr bulân, teppa' tangghâl, arè, jhâm. Kan ta' tao, kan? Ta' tao sampèyan Kanjeng Nabi lahèr kol sanapa. Èna karta dâ' jhâm bâkto nèka, ghi. Kanjeng Nabi nèka lahèr hampir menjelang waktu subuh. Dhâddhi, mon sampèyan amolodhân kodhu teppa' ka lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Coba, kodhu amolodhân è bulân Molod, kodhu tangghâl 12, sè tangghâl 12 nèka teppa' ka arè, makè tangghâl 12 mon teppa' ka arè Jum'at, lopot. Dina dulat. La ngoca' mon ta' teppa' lopot, wah. Salasa nèka sampèyan kodhu nyarè tangghâl 12, kodhu bulân Molod, kodhu arè Sennèn, pas kodhu amolodhân pokol 4 sobbhu. Dina lè la amolodhân kol 4, malè ap-sa'ap sè kaonjhângan. Paham? Dhâddhi, jhâ' pas terlalu fanatik mon bânnè bulân Molod ta' sah, bhunten. Karna Kanjeng Nabi nèka lahèrra nèka bânnè bâkto sèyang, tapè mangkana ècarèta'aghi. ميلاد رسول الله صبيحة يوم الاثنين للاثني عشر الماضي في الربيع الأول، وذاك في عام الفيل. Jhâ' sakèng ngangghuy bahasa Pangkalan, ghi. Racèra, mon ca'na rèng Pangkalan, dâ' remma artèna nèka? Ghustè Kanjeng Nabi lahèr è bulân Molodhâ, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. نور بدا إذ ذاك من مكة حتى أنار بقاع الشامة، ودندن القمري بالفرحة، وأخمدت نار المجوسية. نبي محمد خير البرية خلقا وخلقا بدون ريبة. اللهم صل وسلم على محمد. Ah, iyâ la, dâ' iyâ la. Nyambit kabbhi ta' ètemmo bârâ' tèmor la. Sè pentèng la apal ghâllu, Bu. Sè pentèng la nyambit. Amin, Allahumma. La, Kanjeng Nabi nèka lahir tangghâl 12 bulân Molod, teppa' arè Sennèn, bâktona menjelang subuh. Lha napa faèdana amolod kaulâ bân sampèyan mangkèn Rabu sampè' bânnya' sombhângan? Meskipun mungkin sè hadir nèka niyatta èn-laèn. Bâdâ sè hadir kèng polana lakèna alako majâng nyo'onnaghi salamet, ma'lè lakèna salamet. Bâdâ sè hadir lakèna ta' alako dinna', mè' hadir polana bâdâ molodna, amolodna kèya. Bâdâ niyatta sè laèn polè, arapa? Kèng ana'na mè' tèbung-palembungan, iyâ la entar dâ' enna' kèya. Iyâ, bâdâ sè entar kèng penasaran, polana koca' Tad Kholil Yasin sè dâri Bhângkalan cè' ghântengnga èko. Napa saos nyata sampèyan, sampèyan nèka ketika lèngghi mangkèn nèka berarti ampon melaksanakan maulid. Ngènga'è kalahèranèpon Ghustè Kanjeng. Ponapa tojjhuwân orèng amolodhân nèka, Bapak Ibu? Sè partama, kènga'è, molodhân ka'dinto tojjhuwânna angabhunga atè attas lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma bhunga attas lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ampon abhuktè masalamet orèng sè èjhâmin calaka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra? Kanjeng Nabi nèka andi' paman. Nyamana pamanna nèka Abu Lahab. Abu Lahab nèka sakanca'an bân Abu Jahal. Yâ, ghellâ' kennal sampèyan. Abu Jahal nèka bânnè pamanna. Sè pamanna nèka Abu Lahab. Abu Jahal nèka kancana Abu Lahab nèka. Abu Sufyan kancana kèya. Dhâddhi sè pamanna Abu Lahab nèka andi' budak. Sakèng mangkèn kabulâ'ân. Tapè budak nèka ollèna juwal bellè mon lambâ'. Bân budak nèka ollè kapolong tèdung. Andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Suwaibah nèka bi' Abu Lahab èpakon abhârengngè Sayyidatuna Aminah ketika Sayyidatuna Aminah hamil besar, polana rakana Sayyid Abdullah ampon wafat. Dhâddhi polana rakana wafat, Suwaibah bi' Abu Lahab mon malem èpakon abhârengngè Sayyidatuna, anapa? Tako' Siti Aminah lahir adâ' sè abhârengngè. Akhèrra teppa' tangghâl Sennèn. Tangghâl Sennèn colo' jâ. Kaulâ mon ta' ngènom la karampo kalèro, Bu. Akhèrra teppa' arè Sennèn tangghâl 12. Bâktona hampir sobbhu. Allah malahir Sayyidatuna Aminah. Dan pada saat inilah detik-detik kelahiran Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pokol 4 sobbhu, pasèra bidanna? Ta' cokop ngangghuy bidan panaongan, ta' cokop. Bu Tati, Bu Yuyun, Bu Lisa, Bu Ani, Bu Rika, ta' cokop. Bidan pasèra sè èpadâteng untuk kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi? Empa' bidadari èpatoron dâri sowarghâ. Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyatum ma' Maryamu bintu Imrani. Empa' bidadari bi' Allah èpatoron dâri sowarghâ, sè duwâ' bidadari asli, sè duwâ' manossa kèng bâdâ è sowarghâ, termaso' orèng binè' luar biasa bhâghussa. Pasèra? Sè partama Siti Asiya. Sèra Siti Asiya? Siti Asiya nèka binèna Fir'aun laknatullah. Nèka rèng binè' hebat, Bu. Rèng binè' hebat, Ka'. Sè lakè' maso' naraka, sè lakè' ngako Pangèran, tapè sè binè' bisa Islam, bisa salamet, bisa maso', hebat ta' hebat? Wa Maryamu bintu Imrani, sè nomer duwâ' Siti Maryam, rèng seppona Nabi Isa, èpatoron dâri sowarghâ. Siti Maryam nèka orèng binè' hebat luar biasa. Coma alako ibadah è mihrab, soccè, ta' toman kalowaran. Bi' Allah èpangandung kalabân idin Ghustè. Ta' alakè ngandung, nèka mon la kasokanna Allah. È Bhângkalan mangkèn pas bânnya' sè nèndhâ Siti Maryam. Ta' alakè ngandung. Tanya'aghi tatangghâna, "Mè' ngandung lè' jhâ' ta' alakè?" Pas nyambit, "Tao, Bu, ngarang ko' nèndhâ Siti Maryam," èko. Can malaèkat jhâ' por-pora colo'na jhâ' èko. Ketika lahir Nabi Muhammad hampir subuh, Suwaibah nèka pas alapor ka majikanna. Sèra majikanna? Abu Lahab. "Tuan, tuan, keponakan sampeyan sudah lahir. Sayyidatuna Aminah sudah melahirkan." Ètanya'aghi sareng Abu Lahab, "Sudah lahir?" "Iya, Tuan, sudah lahir." "Keponakan saya itu berubah." Parobah maksudnya. Arapa mè' aghellâ' ghi, Bok? Ko' teppa' karè ngapa dinna' rè pas cè' sarana? Bahasa Indonesiana parobah apa? Hah? Iyâ, ta' adâ'. Mangkana jhâ' la-sala'aghi dhing orèng. La, parobah nèka tadâ' bahasa Indonesia. Madhurâ nèka bânnya' bahasa sè adâ' bahasa Indonesiana, Bu. Napa? Nyapo. Apa bahasa Indonesiana nyapo? Nyaput. Adâ'. Sè nomer duwâ', parobah. Apa bahasa Indonesiana parobah? Tadâ'. Èngghi, kanto parobâ, ghi. Mon ètanya, lakè' apa binè'? Parobâ, ghi. Apa bhâsa Indonesiana, jiyâ? Ya, adâ' berubah, jiyâ. Mangkana jhâ' la-sala'aghi rèng-orèng sè bâdâ ta' tao, ta' neng-enneng. Mènta lebur kattha jhâ' kakan dâ' iyâ. Nyapo adâ' bhâsa Indonesiana, parobâ tadâ' bhâsa Indonesiana. Sè nomer tello', judhu, judhu jhâ' adâ' bhâsa Indonesiana, Bu. Jodoh. Dek, engko' mon èpècèt dessa ghu judhu jhâ' ta' bârâs. Kèng mon èpècèt ka kakè judhu ngarang ko'. Apa bhâsa Indonesiana? Saya kalau dipijit kamu jodoh deh ya. Apa makècèt-pècèt ngandung rè mompah deh. Apa? Pola ghi' ngatellor jâ' mè' akotak. Nyarèyaghi patarangan pola. Jadi dilaporkan, "Tuan, tuan, Sayyidatuna Aminah sudah melahirkan bayi." Bâ' tang ponakan jâ lakè' apa binè'? Parobâ tang ponakan jâ. Sareng Abu Lahab ditanyakan, èjâwâb, "Lakè', Tuan, lakè'." Bhungana luar biasa Abu Lahab. Arapa? Bâkto ka'dinto mon andi' ana' binè' aib. Abu Lahab sebagai orang bangsawan, sebagai orang yang terkemuka, ta' todus andi' ponakan lakè', jhâ' sakènga binè', èbhendhem, èpatè'è, èbuwâng dhi'-odhi' bi' Abu Lahab. Mangkana Allah adhâbu, acarèta dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Ketika èberri' kabhâr bâdâ ana' lahir binè', dhalla wajhuhu muswadda. Abu, mèndhâr, pocap, todus luar biasa. Ana' binè' è zaman jahiliyah nèka èangghep aib. Sakèng dâri bhughângnga orèng kafir jahiliyah, terro ana' lakè' kabbhi. Mon pas ana' lakè' kabbhi, pantowa èsabâ'â ka lem botol, yâ. Jhâng ghellâ' ro. Hahaha, sampèyan. Dhâddhi Abu Lahab nèka, Bu, sekali lagi, Abu Lahab nèka, Bu, ketika lahirra Ghustè Kanjeng, arapa mè' bhunga polana bhunga, kèng polana lakè', ta' tao jhâ' dhâddhiyâ nabbhi. Malah kapan dhâddhi nabbhi Abu Lahab menentang. Sè mè' bhunga, kèng polana lakè'. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumal itsnain." Abu Lahab nèka polana bhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, maka setiap malem Sennèn bân arè Sennèn sèksana prèi, maso' Salasa ghi' lagghu. Paham? Bâdâ sè ngoca'aghi khuffifa èpaèntèng sèksana, bâdâ sè ngoca'aghi ta' èsèksa malem Sennèn bân arè Sennèn. Anapa sabâbbhâ? Polana bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, padahal sè bhunga bânnè kèng polana marghâ Kanjeng Nabi, nah, kèng polana lakè' ta' dus-nodusin. Gara-gara bhunga, bân malem Sennèn Abu Lahab sèksana èpaambu èpaprèi. Abu Lahab kafir, èennas maso' naraka kalabân ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Kèng polana bhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, bhungana kèng polana marghâ lakè', tiap malem Sennèn Abu Lahab sèksana prèi è narakana Allah. Napa-napa polè orèng Panaongan, sampèyan ampon Islam, sampèyan ka'dinto bhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi bânnè marghâ lakè', kèng polana sè èlahèrraghi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Maka abâdâ'aghi acara kadhi mangkèn. Kèng angabhunga kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, tadâ' polè bâlessna ka sampèyan kecuali sampèyan ghu'-lagghu' maso' sowarghâ kabbhi. Sè hadir nè, sowarghâ kabbhi sampèyan. Mon ta' parcajâ la mangkat kan. Iyâ mon parcajâ neng-enneng jhâ' aghuliyân. Pon, dhâddhi mangkana amolodhân, meskipun nèka bânnè kèng ta' rajâ acarana. Sè ngarèna nèka ataonan, tèroppa nèka sè masang bânnya' orèng, sè atana' nasè' nèka ta' tèdung. Karna mon tèdung, matana. Èngghi napa èngghi? Tapè kèng polana angabhunga untuk molodhân nèka lho, polana Ghustè Kanjeng Nabi lahir, bulânna bulân Molod. Makè ta' bulân Molod mangkèn Sappar, padâ amolodhân angabhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Akadhi parèntana Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Ketika èberri' fadl kalebbiyân, ketika èberri' rahmat, pabhunga. Kanjeng Nabi nèka rahmat sè palèng rajâ karna Allah adhâbu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Maka bâlessna insyaallah pagghun sowarghâ kabbhi. Mangkana pahalal sampèyan sè nyombhâng, ghi. Sampèyan sè alako pahalal, ta' èlang sia-sia, bhunten ta' parcoma, bingkèngan pagghun maso' sowarghâ. Neng sowarghâ bun dimma, tergantung sombhânganna. Apa iyâ papadâ'â, Ka'? Jhâ' rèng sombhângnga ta' padâ, iyâ ta' padâ, padâ bi' orèng nyombhâng ka masjid. Orèng mon nyombhâng masjid nèka ghu'-lagghu' neng Shiratal Mustaqim ta' osa adhârâ, nompa' masjid. Neng-enneng è bun dimmanna, apa ca'na sombhânganna. Mon nyombhâng sajuta, neng-enneng paimaman bun adâ', roh. Mon nyombhâng 500, pang-tapangan è tengnga. Mon aberri' 100.000, nyandhâr bâng-labâng bun tèmor, roh. Mon masang 20.000, asanapel ka pang-pang di lowarra bun tèmor. Mon masang nèng 2.000 rupiah rowa, neng-enneng dhâk-ondhâk bâ-bâbâ è adâ'na masjid, roh. Masjiddhâ mangkat, orèngnga ghâgghâr ka bâbâ. Bhunten, aghâjâ', aghâjâ'. Aberri' nèka ta' kodhu bânnya'. Tèngghi, Ka'. Aberri' nèka ta' kodhu bânnya'. Sè pentèng ta' dhiddhi'. Iyâ, mangkana jhâ' la 2.000 maso' sowarghâ, Ka'. 2.000. È pasar Pasongsongan rè bâdâ tokang beca', ètanya'aghi, "Ka', beca' dâri kanto ka bun bârâ' bhâreng pasar bârâmpa?" "5.000, Lè'." "2.000, Ka', ghi." "Ta' eppo' sè ngèngkala mon 2.000, Lè'." 2.000 ta' eppo' sè ngèngkala. Akhèrra orèng ghânèka pènter ngoca', "Ta' endâ' 2.000 dinah adhârâ'â, Ka'." Tokang beca' mèkkèr, tèmbhâng ta' ollè sakalè, makè 2.000. "Ayo, ongghâ, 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 lo' apa-apa." Enjâ' kapan ongghâ bi' tokang beca' pas èngkal èpasanta'. Kapan ngebbut pas ngoca', "Ambu, Ka', ambu, ambu, ambu." "Arapa, Lè'?" "Ambu, mon santa' nga' rèya mon tapakpak dâggi' beca' matè rè, Ka'." Nang-tennang nyambit tokang beca'. "Yâ, jhâ' la 2.000 mènta salamet kakè." Majâr nèng 2.000 èpatè'èna rè, Bu'. Sampèyan ka masjid 2.000 patro maso' sowarghâ. Bhunten aghâjâ', aberri' nèka ta' kodhu bânnya'. Nabi Sulaiman adhâbu, "Al-mu'ta bi qadril mu'ti." Pemberian ka'dinto èokor kalabân kamampuanna orèng sè aberri'. Sampèyan nyombhâng mangkèn 2.000, otabâ nyombhâng ka masjid 2.000. Bâdâ pejabat nyombhâng sajuta. Kamma bânnya' pèssèna, bânnya'an sajuta. Kèng mon ghânjhârânna bisa saja bânnya'an sè 2.000. Sampèyan nyombhâng 2.000, andi' pèssè 4.000 kabbhina. Dhâddhi mon èbâghi 2.000, saparo artana sè èsombhângngaghi. Pejabat sè nyombhâng sajuta, pèssèna karè 3 M. Onèng 3 M, Bu'? Mon kabelli cendhul ngambâng panaongan, Bu'. Dhâddhi ta' sè cendhul pas. Dhâddhi makè la nèng 2.000 bisa makala sè sajuta, mon èokor kabâdâ'ânna orèng sè andi'. Dhâddhi ta' kodhu bânnya', tèghâl. Yâ kèng mon mampu bânnya' jhâ' pas aberri' dhiddhi' nèka ta' tèghâl makè nèng dhiddhi' sè pentèng ikhlas. Mon ka ghulâ ta' cocok, mon ca'na ghulâ dinah makè ta' ikhlas sè pentèng bânnya'. Bâ iyâ, mon dhiddhi' kabbhi. Bilâ sè marèya masjid, to? Èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkana alhamdulillah, ghellâ' ghulâ jhâlingngaghi bu-ibu lèbât bâdâ cantèng è lowar. Amal ontallaghi, ontallaghi tanangnga masè èpamaso' kabbhi dâ' iyâ. Tao apa nyabâ' apa ngala' sè è dâlem, ta' tao. Èngghi lowar kabbhi malawan masjid nèka. Èngghi lèbât bu kèttonga tanangnga èpakadâlem, tanangnga èpakadâlem, dâ'. Ca'na ghulâ èpakadâlem kabbhi, ta' apa kèng nyabâ', apa kèng sè è dâlem èkala' èngghi bâdâ enna'. Ah, mè' aghellâ' dâ' iyâ kakè, Bu'. Hah? Apa lingkang ta' salebârân. Allahumma sholli ala Muhammad. Enjâ' terros nala wae. Lebur ka peluru nengko. Pon, lanjut ghi. Dhâddhi amolodhân nèka sè partama apa napa? Harrailang. Dulat. Cè' lebur ngajhi dinarè mèndhâ ghi ta' toron la èkaloppaè kabbhi. Amolodhân nèka angabhunga attas lahèrra Ghustè Kanjeng, sè ka'dimma bhunga dâ' kalahèrra Ghustè Kanjeng Nabi ampon abhuktè masalamet orèng sè èdhâbuwâghi calaka sareng Allah. Abu Lahab èpasalamet setiap malem Sennèn, gara-gara ketika arè Sennèn Abu Lahab bhunga dâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Napa-napa polè rèng Panaongan ta' salamet, ta'? Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah ètarèma. Coman, molodhân nèka jhâ' jhâ-ngajhâ. Karna nèka ibadah, terkadang kan jhâ-ngajhâ. Tako' ta' nyaman ka tatangghâ, todus ka tatangghâ, tèghâl berkat nèka jhâ' ngokor ka tatangghâ. Jhâ' mèkkèr tatangghâ. Tatangghâ ta' kèra nyombhâng bherrâs karo nyombhâng ngakan. Ta' osa jhâ-ngajhâ sampè' tang-taotang. Palèng sampèyan mampu amolodhân ngonjhâng 100 orèng, ngonjhâng 100 ta' apa-apa. Ta' mampu 100, mampu 50, jhâ' jhâ-ngajhâ ngonjhâng 50 bhâi, Ka'. Nèka ibadah untuk Kanjeng Nabi, jhâ' jhâ-ngajhâ, jhâ' maksa'aghi. 50 ta' bisa, 10 orèng sè bisa. Amolodhân 10 orèng padâ, ta' kodhu bânnya', yâ, Bu'. Sampèyan polè, Bu'. Jhâ' sè lakè' dâteng ka onjhângan ollè berkat, dâna', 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 èbukka' èbitong jhâjhânna, tong, duwâ', tello', empa'. Ca' ghellâ' ca' ampodhâ kakè, Bu. Arè ka sè lakè' mapanas ghu-lagghu rèya. Ajoka' jhâjhânna nèng bâllu', bâri' kan 10 è jhâlâu. Ajâ' artèna sampèyan ngajhâri sè lakè' mon aghâbây jhâjhân, ma'lè 11 bârna. Tèghâl jhâ' jhâng-ajhângnga, mampu 10 orèng 10, mampu kalèma' amolodhân, kalèma' ta' ponapa. Mampu kaduwâ, yâ kèng arembhughân mon kaduwâ bânnè amolodhân. Dhâddhi, alhamdulillah, mangkèn nèka acarana salameddhân, sekaligus amolodhân, samoghâ bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Allahumma. Pon. Dhâddhi, amolodhân nèka napa molodhân? Anga-bhunga. Sampèyan sè amolod lagghu-lagghu, nèyattaghi arè engko' kèng aghâbâyâ pesta anga-bhunga'a attas lahèrra Ghustè Kanjeng. Sè nomer duwâ', molodhân nèka abhuktèyaghi parasaan cinta dâ' Ghustè Kanjeng. Anapa? Mon bânnè kèng marghâ cinta, jhâ' bânnya' biayana, Ka'. Èngghi. Kèng polana marghâ cinta makè lesso ta' èghârâssa, makè la bânnya' ta' èkarèna. Èngghi napa èngghi? Sè ka'dimma cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto èjhâmin bi' Kanjeng Nabi bhâkal maso'. Ketika bâdâ orèng Badui atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, matas sa'ah, bilâ kiyamat? Wa masta'adatta laha?" Asadhiyâ apa kakè mè' atanya kiyamat? "Lastu bi kasratis shalah, wa lastu bi kasratis shiyam." Ghulâ ta' andi' bhâjâng sè bânnya', bânnè pasa ghulâ ebbâ'. Bhunten, ghulâ ta' andi' andalan. Mè' atanya kiyamat, apa sè èandalaghina? Hubbullah wa hubbu rasulih. Ghulâ ngandalaghina cinta ka Allah bân cinta dâ' ka ajunan. Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta." Kakè bhâkal èpapolong bân sè èkacintaè. Artèna cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi ampon èjhâmin bhâkal apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi. Artèna apolong padâ maso' sowarghâ, meskipun tingkatna sowarghâ ta' kèra padâ bân sowarghâna Kanjeng. Jelas èngghi? Jelas? Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan anga-bhunga ampon abhuktè masalamet. Cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi ampon èjhâmin bi' Kanjeng Nabi bahwa mon cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal èpapolong. Dhâddhi, duwâ' niyat ka'dinto ampon sama-sama adhâddhiyâghi kaulâ bân panjhennengngan salamet è akhèrat. Amin, Allahumma. Akhirnya, untuk menumbuhkan perasaan cinta, è dzikra maulid anga-bhunga nèka bânnè coma pas along-polong bâdâ dhâ'ârân, tapè èbâca'aghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi. Kadhi ghellâ' bâdâ pamaosan sholawat ala asyrafil anam, ghellâ' bâdâ ca' Arabbhâ, bâdâ ca' Madhurâna. Arapa mè' penting ècarèta'aghi, èlaguwaghi? Mon èlaguwaghi nèka, kaulâ ka sampèyan nèka lekkas mantep nyanggi buru. Lekkas maso' mon èlaguwaghi, èngghi napa èngghi? Orèng mon karo kèng èbâlâi, Sayyid Abdullah itu ayahnya. Ibunya bernama Siti Fatimah. Dia mempunyai kakek namanya Abdul Muthalib. Nèka dâpa' ka bengkona èkaloppaè bi' sampèyan. Kèng mon èlaguwaghi, apal kabbhi. Èngghi napa èngghi? Abdullah nama, Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib. Apal mon èlaguwaghi? Arapa? Dhâddhi, mangkana ulama, carètana Kanjeng Nabi nèka bânnè coma kalam nasar, tapè bâdâ sè kalam nazom. Anapa mon lagu? Mon èlaguwaghi nèka lekkas dâpa', Bu. Mangkana na'-kana' kènè' kadhi nèka, nè mon asakola, nèka bânnè pas èajhâri, "Kita harus iman kepada Allah, iman pada Rasul." Bhunten èajhâri lagu. Coba sampèyan sè ampon ngater ana' sakola'an PAUD. Onèng PAUD sampèyan? PAUD jâ lakèna Bu Ut. Otabâ sakola'an TK lambâ', taman kèrè'-kèrè'. Nèka sakola bânnè èajhâri, wah. Enten èajhâri alagu, arapa? Pan èlaguwaghi nèka langsung cekka' kana'-kana' nèka. Èngghi napa èngghi? Kan lagu nèka pan èajhâri. Kalau kau anak soleh, tepuk tangan. Mè' bânnya' ghâllu ana' soleh dinna'. Èngghi. Èajhâri lagu. Lah, ketika lagu, cekka' kana'-kana'. Ketika cekka' kana'-kana', sampè' towa mon ghi' kènè' cekka' ta' kèra èlang. Na'-kana' kènè' nè apal sakalèyan ta' kèra èlang kèya, Bu. Mon ta' parcajâ, torè tes anang sampèyan. Mon lagu ta' langsung apal. Lè', kèdingngaghi nè kènè' jâ. Upin bân Ipin ta' dhik jârâng. Kak Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Anang sapa jâ, Bi'? Padahal lagu nèka ollè 5 taon. Kèng mon èlaguwaghi pagghun apal. Ta' osa 5 taon. Ghulâ asakola sifir dhimèn. Sampè' mangkèn ghulâ pagghun enga' polana lambâ' nèka èlaguwaghi. Pagghun apal. Lambâ' ghulâ ghi' kènè', ghi. Iyâ, mangkèn pagghun kènè'. Jhâ' ghellâ'. Mon ghulâ kapan lèbât ghellâ' manjheng kabbhi, "Rabu, Kè, rabu, rabu, è kemma, è kemma." Sèttong pas ngoca', "Eh, aslina nè' kènè'." Pettong bân aku arè bi' kakè, Bu. Aslina nè' kènè'. Arè karo orèng ngetthok sè kènè' engko', Bu. Dan ghulâ dhimèn, ketika sakola, nèka èajhâri lagu cinta Rasul nèka èlaguwaghi. Satu, satu, aku cinta Allah. Dua, dua, cinta Rasulullah. Tiga, tiga, cinta ibu bapak. Satu, dua, tiga, jalan masuk surga. Polana èlaguwaghi cinta Rasul. Sampè' mangkèn ghulâ pagghun apal. Kèng bi' na'-kana' mangkèn laguna pas èobâ. Satu, satu, ayah tutup pintu. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Tiga, tiga, ibu buka baju. Èterrossaghi bi' sè kènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik baru. Ca'na ghulâ jhâ' engghâ' tho kacèthak ghâllu na'-kana'. Jadi, carèta sejarah Rasulullah bukan cuma bentuk kalam nasar, kalam nazam. Kadhi ghellâ' sholawat ala asyrafil anam, makè ca' Madhurâ èlaguwaghi. Anapa? Mon èlaguwaghi lekkas maso'. Akhirnya banyaklah bermunculan sejarah-sejarah Rasulullah yang berbentuk nazam, seperti Qasidatul Burdah lil Imam Abu Siri, seperti Bersenji, seperti kitab-kitab yang lain yang menjelaskan Rasulullah dengan bentuk lagu. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Ya Rasul, ya Rafiq, ya Rasul, ya Rafiq, atfatai. Ya uhailal judi wal karami. Mon bâdâ roma ètempadi ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Nè, Kanjeng Nabi rè, Ka'. Kanjeng Nabi nèko bâdâna tèra'. Roma mon petteng, Kanjeng Nabi maso', tèra' roma rè, Bu. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adâ' jâng-bâjânganna. Arapa? Polana Kanjeng Nabi nèka bâdâna tèra', sehingga tèra'na Kanjeng Nabi alabân dâ' ka tèra' sè laèn. Adâ' jâng-bâjânganna Kanjeng Nabi nèka. Mon maso' ka dâlem roma petteng, tèra'. Siti Aisyah ajhâi' kalambhi sèng malemma, ghâgghâr jhârumma, èsarè, ta' ètemmo jhâ' la jhârum nè' kènè' petteng. Kanjeng Nabi maso', paddhâng jhârum rè, Bu. Sakèng tèra'na bâdânna Ghustè Kanjeng. Mangkana sè ngalaguwaghi sèng qasidah, "Wala dhillul lahu bal kana nura." Ya, kor la apar makè allo-allo netto lo, Bang. Adâ' jâng-bâjânganna Kanjeng Nabi. Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng panaongan pas ngako, "Saya punya rambut Rasulullah dapat dari Syria, saya punya rambut Rasulullah dapat dari Yaman," ghâmpang ètèsna. Obu' nèka asli, obu'na Kanjeng Nabi napa bânnè? Tadângngaghi ka arè sè kol pètto', ro. Mon metto jâng-bâjângan bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji. Bacakan sejarah Rasulullah ke anak-anak kita, ma'lè pottra kaulâ sareng ajunan kennal, ghi. Mangkana sampèyan mon nyosowè ana', baca laguna Ghustè Kanjeng Nabi. "Ma ra'ainal 'isa hannat bis-sura illa ilaika, wal ghamama qad adhallat, wal mala shallau 'alaika." Nyoso, na', nyoso. Ya Nabi Ya Rasul, ya Habib salam, Shalawatullah alaika. Mangkana è Yaman, Yaman nèka negaranya para wali. Ulama menyatakan, Yaman nèka na'-kana' kènè' omor 15 taon, nèka rata-rata la amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi. Onèng Yaman sampèyan, Bu? Pasar Pasongsongan nè loros ka bârâ'. Terros kenceng. Arapa è Yaman omor 15 taon mè' rata-rata marè amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi? Orèng Yaman nèka ta' tèdung na'-kana' kènè' kecuali bi' rèng seppona èlaguwi èbâca'aghi sejarana Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi na'-kana' kènè' mon tèdung è Yaman nèka napa sè èbâca bi' rèng seppona? Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Bân tèdungnga sè èbâca'aghi nèka sajâjâna Ghustè Kanjeng Nabi, èlaguwi laguna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Yaman omor 15 taon rata-rata la amèmpè temmo Ghustè Kanjeng Nabi. Mon rèng Panaungan ta' ghetton, ta' amèmpè, jhâ' rèngan mon tèdung lambâ' sè ècarèta'aghi jhâ' engko'. Ana'na mon ta' lem tèdung, "Tèdung, na', tèdung, baung, baung." Polana ana'na ta' lem tèdung, emma'na pas abhuko' ghâlem sarong, dâ. Pas ngoca', "Baung, baung." Ya ana'na tako' mara ketthek ngèddhâ. Kapan ana' ngèddhâ embu'ung sè èbaung bi' eppa'na, ya. Ta' la abâdhâ baung, ya. Mangkana ta' heran è Panaungan omor 15 taon rata-rata la marè ètompa' ap-sa'ap. Arapa ètompa' ap-sa'ap, ya jhâ' rèngkong sè èbâghi-bâghi kènè'. Bacakan sejarah Rasulullah, ma'lè ana' ghulâ bân sampèyan ken. Kalau sudah kenal, pasti tahu. Kalau tahu, pasti timbul perasaan ca'na lambâ' bâdâ lagu, "Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta." Begitu pepatah lamanya, bila sudah kenal, pasti kamu tahu. Bila sudah tahu, pasti kamu mau, lalu cinta pun datang. Ngapa? Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Padâ ta' bârâs dia. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Sebagai kesimpulan, jhâ' ghulâ simpulaghina polè. Amolodhân sè partama niyatta untuk angabhunga attas lahirra Ghustè Kanjeng. Sè ka'dimma abhunga dâ' lahirra Ghustè Kanjeng Nabi, abhuktè ampon masalamet. Sè nomer duwâ', ponapa tojjhuwân molodhân ka'dinto nampa'aghi parasaan cinta, sè ka'dimma cinta ka'dinto ampon èjhâmin bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Anta ma'a man ahbabta," otabâ "Al mar'u ma'a man ahab." Kor cinta pastè èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi napa carana menghadirkan perasaan cinta? Ca'èpon ulama, bacakan, kenalkan. Akhirnya dzikra maulid nèka bânnè coma angabhunga ètto' aghâbây pesta, tapè èbâca sejarah-sejarah Rasulullah, dibacakan sejarah-sejarah Ghustè Kanjeng Nabi. Ma'lè ana'-ana' ghulâ bân sampèyan kennal. Ketika kennal, insyaallah ngartè. Ketika ngartè, pastè perasaan cinta nèka ombâr kalabân dhibi' è atè kaulâ bân ajunan dâ' Ghustè Kanjeng. Semoga duwâ' ka'dinto atamen è atè kaulâ ajunan, bhunga bân cinta sadhâjâ sè hadir. Mon duwâ' nèka ampon atamen, insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Terros, Bu. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna terros, èko. Pangajiân maksudnya, Bu. Korang sampèyan. Ya, ngonjhâng polè, polè kan. Ayo, betul-betul ka mangkèn, ghulâ ghi' ngallèya ka Asta Tèngghi. Èngghi Asta Tèngghi, ghi. Ka Sumenep kottha. Nèka terros ta' molè ghulâ, Bu. Mangkana bhâreng ngèbâ duwâ', ta' langkong, Kèyaè. Bânnè kèng ngèbâ rombongan ghulâ. Karna ghulâ toman pangajiân nèka ngèbâ bhâreng, biyasana ngèbâ bhâreng tello' duwâ', èkoca' ngèbâ rombongan. Ana mè' ngèbâ bhâreng duwâ', karna ghulâ mangkèn nèka dâ' ka Asta Tèngghi, kèdhi' langsung pas ka Jember. Karna lagghu' pangajiân è Jember, terros ta' molè. Sampè' ka ghu' malem nèka èngghi. Dhâddhi mon kaduwâ tako' bâdâ napa. Dhâddhi akhèrra ngèbâ bhâreng tello'. Kèng ta' ngartè nèka terros-terros, konyè ghu' ta' lesso ngara orèng bâdâ è attas. Ta' lè-molè ghulâ, Bu. Sampè' kèdhi' nèka ka Jember langsung. Ghu' malem nèka abâli polè. Sampè' du malem, entar dâ' ka Bujur, dâ' ka Kadun. Nèka terros ta' molè ghulâ sampè' du malem nèka. Nèka mon pas sampè' dâ' iyâ tho' ghulâ kèr-pèkkèran, ana' ghulâ bilâ sè andi' alè', Bu, mon pas. Kèng mandhâr bi' Allah padâ parèng sehat, padâ parèng salamet. Amin. Manabi bâdâ bhâsa sè kalèro, sala, ta' parjhughâ. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bânnè kèng kasar, Ka'. Bânnè kèng thak-nyenthak bânnè. Kèng mon apidato nèka mon ta' èpasanta' sanèka sampèyan asarèn. Ma' kaulâ apidato, "Torè patako' ka Allah. Kaulâ bân sampèyan matèya." Pon budi. Dhâddhi senthak nèka sapora bânnè kèng langka ka po-seppo, bhunten. Kèng sampèyan ma' lè bhinar. Kan la bhinar, ta' ènggi? Ah, mon la bhinar torè pas molè areng-sareng. Korang lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa' kabhendherran ka'dinto fadl dâri Allah. Manabi bâdâ kakalèrowan, kakalèrowan ka'dinto asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma. Habib saos. Sayan Habib. Èpakon pas tutup, Bu. Torè pas tutup. Aslina compo' lo' toman notobhân, tokang bukka' ngetthok. Pangajiân, Bu. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، هون علينا في سكرات الموت، هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار والعفو عند الحساب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. واختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة. واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. بالنبي خير وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.